Abo crime khainai le chwng le bahai khe support khai manai ba. Crime khainai borok no. Nini mung khe? Ani mung Ranjan. Hom para kami khe? Shiv Shankar para. Shiv Shankar para. Acha, o bike no khe nwng bo jaga thangwi naharkha? Bike ang Tirajabari thangnaio, nahar no, nahana ani thangma baya. Kau jaga nukbo kha, mane thangpro khe tamo thangsa kha? Thangpro, thangpro tamo, thangpro office le gari bai thane. Ha? Thangpro tamo thang. Acha, nwng saisi mano, a bike bai crime. Sir, chwng o bike bai crime wngo, abo to chwng saimanya. But o jaga bike nuk khang khe chwng, ang chalogwi tongwi sino. Hoito ba oko chalogwi tongwi sino, abo installment bo tongkhu. O nwng crime nwng twi saiman twi je bike tu o mai sina. Ehe, crime wngmani abo saimanya, o bike tongo, abo to 100% saimanya, mane saino maya abo. Goto khe ang o jaga tongma ba, hoito ba ang tong, ang bo bwsa mari ba, twlangwi ang choli tongwi sino. Acha, Santosh ni nwng tam kwlai? Santosh na bini kumui. Bini kumui na. Acha, chwng tini Santosh ni nukhungo nugwi kha, jotono nok tala rwjak. O nukhungni borok rok biyang thang ra? A nukhung borok abolo chwng saimanya borok biyang thang. Tobkhe chwng ang to obes bongno suja sai rwkha. Aswk tongnai hwnkhe bo ani bwkrajwk to saichung borok kabwi mangsi tongo. Tophano tonwi mankhumu. Hwnkhe bo ang saka nang o problem chwng yang boya ani family bai se ang pailiya. Ang bong problem norok thang solve khai nong para o. Kok khe nwng bike tahini tu. Abo se main kok khai. Acha khwnagare. Nwng bike borok nugwi tubu bike nang. Bike bong o jaga no. Khwnagare. Nwng bike nahana bagwi bo ma hai khe contact wngwi thangkha? Bike nahana bagwi kunu contact wngwi thangmani ya. Bike nahana bagwi kunu contact wngya. A jaga thangwi nugwi nukma pore. Tarpore abo installment bo tongkhu. Bo installment sujaknai bang hwnkhe ang phano suwi tongwi sino hwnwi ang abo logi twi haikha. Nwng to, acha, nwng to je saka nwng bini jaga o nwng bini installment suna bagwi nwng bike twi haikha. Phiya ba nwng to bini bike installment sunani obo hai to kunu amtwi uansukma to nang hai maya je bini bike EMI tong nwng le tangwi sunai ba. Abo to kubui kok no. Abo installment tabuk nwng bini bike ni joto barja se nwng o koi twi phai wngkha bini crime khaimani nwng barja no nai jagwi si sagra di. Bike tongkha borok, crime tongkha borok. Mane, a bike go to abo aswk wngani hwnwi ang uansuk phori bo maliya abo. Hothat sa nukha, twi hai khe. He, bini bike EMI je tongmani responsibility nwng le bahai nai twi hai khe ba. Responsibility man to o jaga bo kep se kwrwi kha, sunai kwrwi hoito ba soi twlangjaknai, soi twlangjak khe ang. O main kok hwnkhe nwng bo crime khaimani jaga tongo, omo hai. Kok je kasai tongmani khe omo hai tongni kok je sai tongma ta. Abo tamo hwnwi sanwi norok ano tongo hwnwi hwnkhe to norok ani nok boro bini nok bo jaga norok to obviously saiman. Hwnkhe ang abo o jaga bike thangwi manwi nai ba. Acha, dara, obo kok clear khai gari. Je nwng bike thangwi naikha. Aphuru bike nai phai phuru khe nwng saichung da phai na khe ba je nini loge o Santosh bo da phai? Aphuru ang logi bo aini oko sala khoroksa sobai kha. Sala mane oko Priyani bwsai. Bumung. Eko Nicholas ne. Hwnkhe bo tubui phaikha ta o bike no. Bono ang saka himdi yang chi yang twi si. Bo adino chwng bai. Chalogwi sabo phai? Nicholas. Nicholas. Khwna gade, yang khwna de. Ang thango mane ang yang kok saga de. Nwng srapsa se nwng sao, nwng chalogwi twi phaio bike no hwnwi samani hwnkhe tabuk khe Nicholas bo jaga ni phaikha. Ang chalogwi tu khwna de, abo ang nwng srai srai sao. Srai srai sao. Ang tu mane ani nogo to ang tu. Hwnkhe abo ang tu hwnwi ma go je nai. Ang borok tu ri tu man abo alada bepar. Abo borok ri tu ma go abo sala no ani salini biko. Acha, je nini sala nwng bai bike tubui phaikha. O bekti ni phone number da tong tabuk nini yago? Phone number kwrwi, phone number agini tongo, o je agi o je kok salai tongmani. Bai khe malai, bai khe malai phalikha. Nicholas bai. Nicholas to o jaga no tongo. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai darak sirak mapli kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang darak sirak mapli. Hingke tei tabuk tei buksano puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo hai wngno. Hingke tei tabuk tei buksong tinini mapli gobai je haino hai thanai salo chini takhuk Thaniel Debbarmano bui bwtharnairokno twinai belai kheno obo hai patimung patijak eba belai kheno gotona kotor wnglaijak. Tamni ulo obo hai khe chini takhuk Thaniel Debbarmano bui bwtharjimani bagwi tei amoni yagulo sawi mankha chini takhuk Santosh Debbarma no obo hai khe bo hinwi nai eba tei chini takhuk Rakesh eba tei chini takhuk Somendro borok khoroktham no bui bwtharo hinwi nai. Tei amoni yagulo hwnkhe haino hai tini jalo chini takhuk Santosh Debbarma ni bike haino hai chini takhuk Ranjan ni nok nukhung eba obo hai family o belai kheno phai sokphaimani bagwi eba obo hai belai kheno police rok saimani tini belai kheno patimung patijak, tamni hwnba obo hai khe chini takhuk Santosh Debbarma se oro kwrwi hinkhe bini bike khe tangwi sokphai hinwi obo hai belai kheno lukurok bo belai kheno tongphla laijak. Na eba obo hai khe chini takhuk Ranjan Debbarma, obo hai khe chini takhuk Santosh Debbarma no tubuwi obo hai khe huiwi tono hinwi nai eba obo hai chalak sawi tono hinwi nai belai kheno chini tei tabuk tei buksong belai kheno kok swnglaimung phaijak. Hinkhe tei tabuk tei buksong no mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phaidi tei tabuk tei buksong se bisi kok sayawi tini salo chini takhuk Santosh Debbarma ni bike tangwi obo hai khe bini bukumui ni nogo obo hai khe phai sokphainani nangkha eba chini takhuk Santosh Debbarma khe tangwi obo hai khe o nok nukhungo bono khe nukya, abono twinai chini tini salo chini tei tabuk tei buksong no tamni kok kwcharkha, abono tini chwng kisa kaham khe hari kaham khe bujiwi nalaina eba kisa kaham khe saimanwi nalaina. Hinkhe tei tabuk tei buksong no kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. Abo crime khainani le chwng le bahai khe support khaimanai ba crime khainai borok no. Nini mung khe? Ani mung Ranjan. Om para kami khe? Shiv Shankar para. Shiv Shankar para. Acha, o bike no khe nwng bo jaga thangwi naharkha? Bike ang Tirajabari thangnaio, nahar no, nahana ani thangma baya. Kau jaga nukbukha, mane thangphuru khe tamo thangsa khe? Thangphuru tamo, thangphuru office ni gari bai thane. Ha? Thangphuru tamo thang. Acha, nwng saisi mano, a bike bai crime. Sir, chwng o bike bai crime wngo, abo to chwng saimanya. But o jaga bike nukha hwnkhe chwng ang chalogwi tongwi sino. Hoito ba oko chalogwi tongwi sino, abo installment bo tongkhu. O nwng crime nwng twi saiman twi je bike tu oma sina. Ehe, crime wngmani abo saimanya, o bike tongo, abo to 100% saimanya, mane saino maya abo. Goto bwkha ang o jaga tongma ba, hoito ba ang bo bwchamari ba, twlangwi ang choli tongwi sino. Acha, Santosh ni nwng tam kwlai? Santosh na bini kumui. Bini kumui na. Acha, chwng tini Santosh ni nukhungo nugwi kha, jotono nok tala rwjak. O nukhungni borok rok biyang thang ra? A nukhung borok abolo chwng saimanya borok biyang thang. Tobkhe chwng ang to obes bongno suja sai rwkha. Aswk tongnai hinkhe bo ani bwkrajwk to saichung borok kabwi mangsi tongo. Tophano tonwi mankhumu. Hinkhe bo ang saka nong o problem chwng yang boya ani family bai se ang pailiya. Ang bong problem norok thang solve khai nong para o. Kok khe nwng bike tahini tu. Abo se main kok khai. Acha, khwnagre. Nwng bike borok nugwi tubu bike nole. Bike bong o jaga no. Khwnagre. Nwng bike nahana bagwi bo ma hai khe contact wngwi thangkha? Bike nahana bagwi kunu contact wngwi thangmani ya. Bike nahana bagwi kunu contact wngya. A jaga thangwi nugwi nukma pore. Tarpore abo installment bo tongkhu. Bo installment sujaknai bang hwnkhe ang phano suwi tongwi sino hwnwi ang abo logi twi haikha. Nwng to, acha, nwng to je saka nwng bini jaga o nwng bini installment suna bagwi nwng bike twi haikha. Phiya ba nwng to bini bike installment sunani obo hai to kunu amtwi uansukma to nwng nahai maya je bini bike EMI tong nwng le tangwi sunai ba. Abo to kubui kok no. Abo installment tabuk nwng bini bike ni joto barja se nwng o koi twi phai wngkha bini crime khaimani nwng barja no laijak gwi si sagra di. Bike tongkha borok, crime tongkha borok. Mane a bike go to abo aswk wngani hwnwi ang uansuk phori bo maliya abo. Hothat sa nukha tei hai khe. He, bini bike EMI je tongmani responsibility nwng le bahai nai tei hai khe ba. Responsibility man to o jaga bo kep se kwrwi kha, sonai kwrwi hoito ba soi twlangjaknai, soi twlangjaknai ang. O main kok hwnkhe nwng bo crime khaimani jaga tongo, omo hai kok je kasai tongmani khe omo hai tongni kok je sai tongma ta. Abo tamo hwnwi sanai norok ano tongo hwnwi hwnkhe to norok ani nok borok bini nok bo jaga norok to obviously saiman. Hwnkhe ang abo o jaga bike khe thangwi manwi nai ba. Acha, dara, obo kok clear khai gari. Je nwng bike thangwi naikha. Aphuru bike nai phaiphuru khe nwng saichung da phai na khe ba je nini loge o Santosh bo da phai? Aphuru ang logi bo aini oko sala khoroksa sokbaikha. Sala mane oko Priyani bwsai. Eko Nicholas ne. Hwnkhe bo tubui phaikha ta o bike no. Bono ang saka himdi yang chini yang twi sidi. Bo adino chwng bai. Chalogwi sabo phai? Nicholas. Nicholas. Khwna gade, yang khwna de. Ang thango mane ang yang kok saga de. Nwng swrapsa swrwng sao, nwng chalogwi twi phaio bike no hwnwi samani hwnkhe tabuk khe Nicholas bo jaga ni phaikha. Ang chalogwi tu khnadi, abo ang nono srai srai sao. Ang tu man ani nogo to ang tu. Hingke abo ang tu ma go je. Ang borok tu ri tu man abo alada bepar. Abo borok ni tu ma go abo sala no ani sale ni biko. Acha, je nini sala nwng bai bike tuwi phaikha. O bekti ni phone number da tong tabuk nini yago? Phone number kwrwi, phone number agini tongo, o je agi o je kok salai tongmani. Bai khe malai, bai khe malai phailai khe. Nicholas bai. Nicholas to o jaga no tongo. A jaga twi raja bo ta. Je tabo ani bwkrajwk. Bo thangphuru tamo thangkha? Bo thangphuru ko line gari bai thango. Hwnkhe ang ani gari bai o ko Madhab jora toni rikha, aboni pore borok line gari bai thangkha. Acha, hwnkhe oro Santosh thwi thang hwma khe? Santosh thwmani to abo norok san riya khe information mankha, abo borokno swngsidi. Borok to ano 100% phaiya, camera rok phano camera record rok phano rima camera bo kwrwi abo, abo chwng sai mali. Hwnkhe bai hwnkhe nwng no twi phaikha na? Jaga tongo hwnwi sokphaimani, obo bo hai wngkha tinini bepar. Chwng information mankha jotoni chubamani bisingtwino je Santosh Radhapur under o tong hwnwi. Bono simani khnamani loge loge no chwng chini thanani twiwi ang staff twi phaiwi oro para o sok phaikha, Shiv Shankar para ni. Haiphano bono manliya, naituk naikha chwng. Boni pore chwng boni bike kwlaini aroni, boni bike ni nogo phaikha chwng. Tarpore bono chwng manliya. Sir, bo hai ma tong, tini to o jaga phaiwi chini bwskango no Santosh ni mungwi kaisa bike mankha. A bike bahai khe phaikha aborok no twi bo hai ma tong, sir? Bike hwnkha khe Robibar ni yang sari dige wngkha na, boni kwmwi tongo, tabuk je boni bai bwsai no. Bo jehetu installment tong ba hin bo twi phikha. Hinkhe tabuk accordingly jehetu Santosh ni mung twi chwng tak bono chwng seize khaina kha. Nirokni bwskango no omo je hospital o chwng bono seize, bike no chwng emoni khaisinai. Hwnkhe tabuk sir, oboni bwskango bo bahai karwai cholinai ba bo bahai aingoto cholinai nongni? Tabuk bono no chwng sakthar tongo, chwngbo ekdom dukhito je katham tongma jaga chwng masa phano romaya. Romaya ni bagwi no chwngbo hor thuya khaiwi chwng sakthar tongo tei plus nirokni chwng sahajyo nango, nirok media ni through tei khe teibo public ni sahajyo wngya khe chwng kuno omo chwng success khai maya, ani ba joto no ang koio, joto help khai di. Tei bwsa khaiwi ang je nirok chwngno bisas chadi, chwng police nirok bai 100% chwng nirokno help khainai, je masa chwng try khai tong. Sir, norok tini bomo hai jorao tei bomo hai jagani, bomo hai jagao phai Santosh no naituk phaimani? Chwng omo para wngkha khe Shiv Shankar para hwnjago, boni bai oro hamjwk sok phaikha. Oro phaiwi. Sir, borok norok bo thanani phaimani? Chwng khe Sidai Mohanpur ni phaijak. Hwnkhe tini je norok phaimani obo hwnkhe bo area ni under o khobjak, sir? Omo khe Radhapur PS ni under o khobjak. Bai sir, kodi norok Khumulwng thana phano twlang. Oi, video off koro, video off koro.